pekandoq medaran tengari. Sambel terasi lalap bawang. Ape tandoq jari umat Nabi, pacu ngaji, pacu sembahyang. Ketimbang maq nyanyi-nyanyi saq edaq-edaq manfaat, Ibu, nggih. Edaq kene-kene neto penyanyi. Mending ente beselawat. Iya besen tuan guru ustaz saq baruq nike, sekeq selawat, Allah Taala beselawat tipaq pelungguh 10. Napi kenan rahmat yang tican 10. No. Andin 10 doang selawat berarti 100. Andin 100 doang selawat berarti 1000. Ite doang saq manusie prekengah. Mun neneq jendi. Tebeng pelungguh berbeng sekeq, Allah gentiin 10. Man jaa bil hasanati falahu asyru am. Sekeq kebaikan mun gawe 10 sin telipet sin neneq. Mun berembe kemuraq neneq. Nih, calon-calon surga doang niki. Papah tekena calon surga jaq kebecan-becan. Amin. Mbe ampun tang matur kena calon surga doang. Niki orang-orang yang dijamin masuk surga. Khamsatun adman lahumul jannah. Araq lime dengan saq tejamin siq baginda Nabi tame surga. Lamun Nabi kanggon jamin umat tame surga, kanggon paran umat tame nerake. Lamun selain si Nabi ndak boleh. Timaq jaq datoqan. Timaq jaq tuan guru kelasan. Timaq jaq jubah maq beros-eros. Imamah maq kebeleq kelabang. Ndeqn cocok, ndeqn pantes yaq ponis dengan tame nerake. Nie doang belum tentu, Pak. Ini sesi-sesi tame nerake. Sesi-sesi tame nerake. Kalah-kalah nie tegel kunci nerake, pret together. Siapa yang menjamin masuk surga? Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, iye li nyambung saq baruq, sengaq mu begampung te leq Nabi, karena Nabi Abul Akbar, enggaq ento taq begantung, enggaq ento taq begampok, enggaq ento taq begantung, ape taq bau tame surga, karena beliau satu-satunya yang menjamin secara mutlak masuk surga. Am tame surga siq sembahyang saq lime waktu, sembahyang te masih serep jelo. Usolli fardal asri, lapas dengan sembahyang asar, nie usolli fardal asrep. Am jamin diriq maq tame surga isiq sedekah. 2000 jauq te sekali jelo Jumat, Pak. Am jamin diriq maq tame pengajian, isiq gara-gara pengajian, saq lalo pengajian. Ndeq semel. Kelelahan panitia ngempuh nampuk tiniq dateng. Cobaan batur nyongkol, jadi tempuh-empuh. Tu lauq, tu lauq, tu baleng, tu baleng. Tu baleng. Ndaraq mun neti jaq, insya Allah sama. Pacu-pacu kena. Ibu nggih? Mele selamat, mele tame surga jaq. Enggak jaminan kita Nabi, Pak. Karena beliau adalah pintu gerbang untuk masuk ke rahmat Allah. Nah, ni berembe-rembe kebelo doe, maraq niki, eleq niki, puyung, repuk puyung sampai Mentara. Begerepes doe, ndeleq puyung sampai Mataram, ndeq nini tutuq. Si belon, laguq ndeq wah ucap selawat kepada Nabi, tetolak si neneq. Nu si hebat, dan saran selawat ni. Maka mari, silaq Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiang pelungguh sami mengikuti, mencontohi, baik nike ucapan aden pedas Muhammad leq pegawean, aden pedas Muhammad leq aten, aden pedas Muhammad leq unin, telu ton pedas Muhammad, baru cocok jadi umat Nabi Muhammad. Ibu, kembeq tang matur kena calon-calon surga doang. Karena tiang yakin pelungguh niki dengan-dengan saq taat leq semama. Oh, ni ngerengan. Oh, araq girang lawan semamaq neti. Araq. Mbe to balik. Nih, bahasa Nabi, Bu. Khamsatun adman lahumul jannah. Lima dengan saq tejamin siq baginda Nabi masuk surga. Siapa dia yang pertama? Al mar'atu, dengan nine. Aneh. Masya Allah, bersyukur-syukur pelungguh ibu-ibu. Laguq dengan nine saq berembe masih araq koma. Al mar'atul muti'atu li zaujiha. Dengan nine saq bagus entan kene nggih jok semamaq. Aneto. Maeh gamaq ari, yaq kenyampah kandoq bebalung, nggih. Beliang kerokok endah ari sebungkus Surya, nggih. Baret sangkah nyapah ari mu peceang bungkak niki panggeli dapet, nggih. Cabutang bulung kelelek endah ari, nggih. Ak pemadu mendah ari aoq, nggih. Edaq ketakut-takut, Bapak. Nah, artinya pelungguh Bapak Ibu taat leleq semamaq. Karena salah satu kunci surga pelungguh adalah wa ata'at zaujaha au ba'laha, dengan saq taat leq seme. Ni tahajud tengah malam sampai ndin tedem-tedem. Terawih ndin wah lupa. Terawih paling julun, tahajud ndin wah ngaden, terus zikir malam ndin wah ngaden, terus istighfar ndin wah ngaden. Laguq ampure maaf, penyampah semame ndin araq. Ibu, tahajud nu pegawean sunat. Em taat jok semamaq pegawean wajib. Mangkin dem tedem-tedem sim sembahyang tahajud sampai subuh. Laguq penyampah semamaq medaq mau merungu. Iya, aran lalo mancing mau empaq sebosang, makaq-makaq noleq mancing mau empaq sebosang, sampai bali, sampai telang. Mau nempaq sebosang, laguq dateng bale sampai tel. Sembahyang tahajud rajin, laguq ndin taat jok semamaqan pret. Iya gen ibu pelungguh niki, nok becat sebenernya tame surga. Pokok mah pacu sembahyang, mau jaga kehormatan, jaga aurat, mau jaga puase, mem, taat eleq semamaq, mem. Mau tepesilaq de terus mbe lawan surga saq baluq, kayak mbe jaq langan de kayu. Laguq kelueqan dengan nine ngelah. Ndaraq ti, ndaraq ti, tu baleng. Warah. Astagfirullahaladzim. Lueqan dengan nine lawan seme. Nane wah dendeng maaf jok semaman dah. Wah. Yok kan tebedait kece bulan suci Ramadan. Aing baru tepengaji si beliau. Tame bulan suci Ramadan. Ane menteri apa? Tame bulan suci Ramadan, nane. Mula gunde teman suci zahir batin, de teman solah hubungan apa? Kan ndaraq kene nteq puase. Ibu nggih? Iya, pun nane juluan pelungguh mending maaf, jok semamaq am. Demak iman bareh, "Assalamualaikum, gamaq kakandaku." "Eh, gamaq kakaq, kelueq salaq keleq pelungguh, girang kebucung biwih kemeren buet peso." Munani yaq kendeng maaf, gamaq kakaq, mu demak iman ibu. Salam iman semamaq, mu balik belah. Mwah. Pasang kecupan. Aneh mu kepalangan keleleq. Hah? Oh, dia mau masalah. Oh, alhamdulillah. Iya, seharus yang balik belah iman semamaq. Ini ya Allah, dia Nabi bersalam ke semamaq. Mun tuan guru datang ja. Mun semamaq jaq sekali Idul Fitri, enu doang ndeqn besalam, entan jari wah kakaq unin dada. Aoq pelinggih. Musan ndeq. Ane iye wah ane jari wah kakaq ane uni mulangan jaoq, langan besalam. Mu papah tuan gurun je, tebalik belah. Ibu? Dengah? Paham? Jam pire wah niki? Yo, nu kengate jam. Nggih, wah araq ise endah niki sampunan, tak belo-belo lantan lalo. Ibu nggih? Intin sekecet doang niki. Mum kenal aran tiang? Sai? Mama Desa. Mum taon nilik? No. To di Semangkung Jangkih Jawa perbatasan Silung Bulanak. Mum aran de jaoq. Mu iye liq auliq nani bu masih araq acara ntini. Sesiq doang tiang, Rajab, Sya'ban, Ramadan. Kulang, kerumbuk. Artinya apa? Tiang hanya mengulang penyampaian beliau sabaru. Cuma rumbuk-rumbuk sekecet-kecet doang. Nu alim mun beliau je. Nggih, dengan alim beliau. Mun tiang je datang tahu. Pertama, Rajab. Beliau baru mengatakan Ramadan. Rajab niki pire huruf? Telu. Beton tersebut dalam kitab Mukasyafatul Qulub karangan Imam Ghazali. Ra bermakna rahmatullah. Iliq bulan Rajab, Sa'ban, Ramadan, rahmat Neneq doang tu. Tumpah tuling rahmat Neneq. Bulan Rajab, ye ton tetumpah tuling 70 kali lipat. Bulan Sa'ban, ye ton telipat ganda 700 kali lipat. Bulan Ramadan, 1000 kali lipat. Angkaq telu bulan niki, Bu, tepedereq siq Neneq jari bulan-bulan yang muli. Rajab, ra bimakna rahmatullah. Jim bimakna jinayatul abdi au jarmul abdi. Pengampunan hamba. Ba, birrullah, kebaikan Neneq. Munani bulan Sa'ban, malik bulan Nabi. Bahasa Nabi, fadlu Sya'ban ala sairi syuhur. Bulan Sa'ban niki adalah keutamaan maraq keutamaan Nabi jok nabi-nabi saq lain. Ndaq araq paling mulie selain Nabi tiang pelungguh sami, Baginda Rasulullah. Iye kemuliaan bulan Sa'ban niki. Di samping tersebut jari bulan Nabi, di samping tersebut jari bulan solawat. Ya ampun, Rajab tot persi awak. Ya, syariat. Bulan Sa'ban tot persi atin, ya tarekat. Bulan Ramadan tot persi nyawen, tiaren hakikat. Munah solah awak ati nyawen, baru ini meluncur taek jok Neneq, yaren makrifat. Oh. Berembe te persi awak. Bersihkan dia dengan istighfar. Yang pun Rajab tersebut jari bulan istighfar. Mesaq-mesaq bude istighfar Rajab. Rabbighfirli warhamni watub alayya. Denaraq Rajab istighfar Sawal. Istighfar Muharram ndaraq. Istighfar Rajab araq. Ya pun, ye tot persi awak. Sengaq awak tenike rentan gawe dose. Aneh. Sai ndeq wah bedose siq penenteng. Kelelah tejagaq ni, Bu, araq doang entan temauq. Tiang doang nu tecep ki, Bu. Nyingkem nyetir leq mobil. Mutu julum toq nyike bejangkongan. Mu kelambi nariqin kadu. Ndeq kelambi nie, aran atas poset entaq kelambi nen. Mu nyike nungkik menintan tejangkung. Orang buiten penggitang, Cawetan penggitan. Mun saq solah-solah cawetan. Mutian tu julung ketaoq, mun segerah taq nongaq nyopir. Am sebih oroq batur simaq laderan. Ate ndeq gitan kesolah rue. Mut gitan jaq anu dose bande. Iya, potang matur, berembe-rembe kapik taraq doang, tat mauq dose bande langan penenteng niki. Iket lampaq-lampaq bareh empung batur pedas. Ibu nggih? Iya sin tepersi ndeqman dose ime, ndeqman dose gading, ndeqman dose cokor, ndeqman dose sungap, ndeqman dose ladeng, ndeqman sumbeng. Sumbeng kentok. Lamun bahasa halus semet napi? Hah? Ndeqm naon? Lamun kentok kan sumbeng. Lamun lisan kan ladeng. Lamun biwih kan sungap. Lamun gigi pageran. Lamun bos tian bosang. Lamun nae cokor. Lamun ime gading. Lamun semet napi? Songor. No kenang penting temasih naon-naon. Sesi-sesi ibu nggih. Aduh sonde butuh huruf lalu li basa halus bapak mu salaq jari melaun mu tuan guru mu mundang tu gedeng. Mu napi uni malawan basa halus. Dene saq maraq cerite batur tu lauq nu jaq cerite laguq wallahu alam tetundeq. Sekedar cerite kan. Mun undan tuan guru nen. Mu ibu niki saq tukang undan ndeq tao basa halus. Mu tuan guru saq mun undan niki telu to jadwal jelo seno. Mun ndeq nuah be mauq benasiq tuan guru tie aran nu betukaq. Due taun acare tuan guru edaq taun tesugulang nasiq. Mu acare ketelun, acare roah. Maraq niki wah acare roah. Sambut Ramadan. Mu saq aran dengan roah kan nu lueq jaje makanan, nggih. Araq jaje enten nani? Bejoraq ke tiang, bejoraq. Akhirne menah dateng tuan guru nike, silaq tuan guru senenten man mulai pengajian niki, at iring isi dahar. Mangkin jamaah ndeqman kumpul nike. Oh, kena tadah besen tuan guru. Iye geti wah iku lapah kini. Weh, tuan guru mulai tai telek mulai ngoyek medaran. Wah, due te medaran si lapah ndeq neman. Mu tuan guru niki araq sekitar seminggu ndeqman kures semet. Kamu jabut lah. Bao kererek, semet rerek. Mu saq aran batur lapah, mu besuap, ibu. Mu madeq bewe tilik se. Mu nani iye saq lelah loloq pikiran si inaq saq ngundang ni. Mu kan ndeq tegur tuan guru seni nani jaq salaq jarin bareh. Kelile naq ceramah bewe ten masih. Mu laguq ampure, ape be base alusen bewet kance semet tu ni. Laguq akan ndeq negur salaq jari. Ah, kenyobaan be mai palah-palah kenaq uni. Ampure tuan guru ni nyergit ime. Kalah dengan ceket. Nggih, nunasang ibunda basen tuan guru. Nike tuan guru, eleq bulun cucuk maraq bewet. Aniniq bae, lalu base alus semet mu bulun cucuk. Salaq jari tuan guru, mungkah terus benasi. Nah, ibu nggih. Bulan Rajab tot persi awak, persi si kentok macem ruen dose bande, bahkan tesunatang tebesoq kentok dalem wudu 12 kali. Kembeq sengaq kentok niki rentan gaweq dose. Potensi melakukan dosa ini banyak anggota badan niki, Pak. Maka perlu tepersi. Kembeq taq persi, sengaq dateng temuin tenani. Napi jari temuin? Ramadan. Ra, mim, dad, alif, nun. Segerah makane Ramadan. Ramadan. Kan wah tejelasang baruq ro ni kena, mim ni kena, dot ni kena, alif ni kena, nun ni kena. Sengaq Ramadan niki tamu istimewa. Bulan yang dateng nani temuin saq istimewa niki, tentu kita perlu persiapan, Pak. Dendeq ya Ramadan saq mulia, Presiden Joko Widodo ya dateng nani jok te Lombok. Anentun tebil tie. Presiden niki dengan biasa apa istimewa? Istimewa, Pak. Dia nomor satu di Indonesia. Mu ia datang jok NTB mangkin, ia datang jok Bil mangkin, mu lalo sambut dan masih perikak. Tentu kita perlu bersihkan diri. Kadu kelambi saq solah, mandi saq solah, ni mambun bawah, ngambun lalo jemput presiden. Ibu nggih? No kena, kepaham? Ngerti mem? Iya kan batur praya, ngerti mem? Ah, lamun mah ngerti jaq oleq wah aneh. Ite naniat bedait kece bulan suci Ramadan, maka bersihkan diri. Syariat, tarekat, hakikat, adeqn solah. Selapuq awak tadeqn solah, aten tadeqn solah, nyawen tadeqn solah. Baruq tame jok bulan suci. Ia ampoq te mauq sugul dalem bulan suci Ramadan, mauq padilah saq baruq. Sembahyang malam pertame terawih, mauq pahale maraq dengan sugul leq dalem bosang tian inaqn, bareh ndeqman bedose. Laguq lamun aten te masih kotor, jaq ndeq temauq, Bos. Sorry, eh. Sembahyang terawih paling julun, Bapak. Ndeq naraq dengan senjulu, laguq bilang bucun balen, ton ndeq bekewaq. Prek. Ati ndeq mauq ampunan Neneq. Paling julu untuk sapen terawih. Mele mauq fadilah sugul di dalam bulan malam pertame terawih, adeqn saq tampuni dosen maraq kanak saq baruq lahir dalam tian inaqn. Laguq enggaq puruq bucung iliq semamaqan. Enggaq puruq bohong iliq semamaqan. Enggaq puruq sempat ulaq semamaqan. Enggaq puruq lakoq seang iliq semamaqan. Mu iniq taq mauq ampunan. Sorry, eh. Ibu. Bersih aten, bersih. Napi siq taq bersih aten? Lueq-lueq zikir kepada Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasul. Karena kalimat la ilaha illallah niki adalah kalimat suci. Mun temele atet suci, tetep inget Neneq. Kembe napi tesebut kalimat suci? Syahadat. Syahadatain. Syahadat niki araq due. Araq syahadat zahir, araq syahadat batin. Mbe aran syahadat zahir? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sai-sai bace kalimat niki, maka tampuni dosen. Coba dengan kafir, dengan non-Islam. 100 taun sembah berhala, 100 taun sembah patung, 100 taun sembah jelo, 100 taun sembah bulan, 100 taun sembah batu, gara-gara la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tampuni dosa 100 taun sembah berhala. Ya ampun, kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah atau syahadatain niki, ia adalah kalimat suci. Apa sampun suciang? Dosa kodeq, dosa sirik khafi, sirik jali. Aneh, dengan kafir baun tampuni dosa gara-gara niki. Kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah adalah kunci untuk membuka pintu surga. Gara-gara dengan ingkar jok la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ye sin tenjek kekel leq nerake. Ni siq dahsyat kalimat la ilaha illallah. Maka bersihkan hati dengan zikir, bersihkan hati dengan sholat. Substansi salawat itu adalah untuk membersihkan hati. Maka lamun kirang baca selawat, zikir, ya bersih, wah. Ndeq gemes bersih sifat talon ate. Ini tetep sembahyang, tetep lalo ngaji, tetep besedekah. Laguq ndeq nini engkah talon ate. Bu, batur beli mobil, nie rorok cawaten. Unin. Batur beli kulkas, nie telih panas. Batur beli pesawat, nie mati. Enggaq lo nengat nikmat batur. Lamun atente sede, lamun atente busuk, lamun atente mati, ampure maaf, berembe-rembe kesolah pegawean batur, elengeq unine parane. Dengan pacu ngaji, ana. Lebih-lebih mangkin zaman fitnah, Pak. Dengan bangun masjid, ie teraos. Dengan piaq musala majelis taklim, ie siq numpat. Dengan bangun madrasah, mun paran dengan piaq bisnis. Mun dengan saq macem entan, bentek tuak, bentek macem entan, aurat tututon pamer, ape ni, ndeqn wah kerian Bapak. Lo hebat iku ye. Saq lengeq teparan, saq solah teparan, ampure. Dengan piaq maulid pengajian maraq niki solah pe ndeq? Solah, ha? Mau telakoq, nah, 5.000 ajari selawat Tuan Guru. Eh, kali ngaraq, keping, ngekeping kemo. Nin doang ngajin bawang, kaku kesusah. Malik ke mesuruh-suruh menaik jok masjid. Abot kok. Uni. En dengan bangun madrasah, bangun masjid, telakoq siq panitia pembangunan, maeh juluq, saget araq tekepem, seselet-seletem, iliq kantongku. Kutas. Kantong kutas. Maeh juluq araq te, edaq kepeng, edaq, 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 edaq. Kesekatan sugul. Padahal anu solah. Coba njaq tanggep joget. Wah beregaq. Hah? Wah beregaq. Pire semalem siq mbayahan? Oh, 5-6 jute Bapak sampi perebaq due. Mun jemput endah. Oh, mu telu barungan. Sai bian nanggep joget unin suare ente daye. Eh, Bapak anu seto wi bian. Lu hebat, telu barungan bi tanggep. Eh, kecemohon. Ane papan masjid jaq 3 taun ndeq naq sugulang kasen. Iye kena keni Bapak, saq solah teparan lengeq, saq lengeq teparan so. Ane mut paran bareng-bareng. Dengan tanggep joget, solah ape lengeq? Nu kan pelungguh, kena menu selapuq. Pertama ngecok. Kedua pamer aurat. Ketelu tututun muntung. Peletet julu, peletet muri. Meren bantal kelebihan isi. Saq ketelu wajib naraq dengan ngenem. Betul apa betul? Ndeq tiang paran pelungguh, paran endah. Kan. Maka tanden atit niki solah. Lamun solah atit, persiq nyawe. Sapi sideq persiq nyawe, lueq-lueq baca Quran. Karena bulan Ramadan disebut menjadi syahrul Quran. Iya, bulan Quran. Solah zahir batin, lolos pelungguh tame surga, wah bersih, maka solah tiaq bedait kance temuin. Solah tiaq bedait kance tamu istimewa taba agung itu. Kuncinya bersihkan diri, bertaubat kepada Allah. Saq terakhir, kemudian dan tutup, persiapan kita yang terakhir adalah ta'allum wa tafaqquh. Adeq wikan ape yaq gaweq puase. Jangan-jangan sampai kita masuk bulan suci Ramadan, kita tidak tahu apa yang harus kita lakukan. Nyerang saq puase-puase, pokokn puase. Laguq ndeq naon yaq gaweq. Ia pun perlu nuntut ilmu, perlu ngaji, perlu berajah. leq para ulama, para tuan guru, para penghulu, para kiai beketuan, jahabon beketuan. Embe saq batalan puase, embe saq yat gaweq puase, berembe pahale dengan bace Quran puase, berembe padilah dengan sembahyang tahajud, berembe padilah sembahyang tarawih. Itu semua wajib kita tahu, adin araq manfaat gaweq bulan puase. Lentaq kebalik, lemaq malik, setum kebalik, lemaq sambung malik. Lentaq sejembung, lemaq tesambung, katu kebalik, lemaq pidato malik. Mudah-mudahan ada manfaat barokah. Kurang lebihnya, tiang tunas ampura maaf. Lamun araq tutur bahasa unikana adat edar penyampaian tiang saq kurang cocok, kurang baik, kurang bagus. Itu kanden dewek al-fakir ilmu, laguq lamun araq saq kenaq itu datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan tau manfaat nggih. Lamun araq salaq tiang, keliru tiang salaq, ampura sinampura agung-agung. Senaq manusia, ndeq paran manusia lamun ndeq salaq. Seapik-apik tenongaq, ini doang kempilin. Seapik-apik melampaq, kedampas doang naen. Seapik-apik besuap mendahar medaran ini doang kemelet. Seapik-apik tengenem ini doang kesaruq. Seapik-apik tengeraos ini doang salaq. Matur tampiasih, ihdinas siratal mustaqim, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ijin.